Hi guys! Ako nga pala si Pau. And ako si Jai. At ngayon, mag-react kami sa The Loyal Pin episode 14, 15, and 16. Ayan, so tatapusin na namin ngayon. Ma-upload ko to siguro madaling araw na, for sure. Or bukas ng umaga, tingnan natin kung hanggang kaya ng energy ko. Kasi 9:28 PM na guys. So, ayan, lalaban natin to. Ayun lang, huwag natin patagalin kasi tamad ako mag-edit ng intro. Yun lang guys. So, tara na. Mag-react na tayo. Let's go. Ayan na. Oo, ito yung nakinig si ano. Nakinig si Kunpin. นี่ได้ข่าวว่าบริกจะตามเสด็จท่านหญิงไปเป็นสาวเหนือหรือใช่ไปนานเท่าไหร่ล่ะก็น่าจะร่วมเดือนได้พวกเรากับท่านหญิงเห็นกลัดว่าจะอยู่นานๆนานที่สุดที่จะนานได้อะจริงหรือจริง จริงเหรอ ท่านหญิงจะเสด็จไปแพร่อีกแล้วหรือเจ้าค่ะ Saan daw? Sa pre. Saan daw? Nasugot ako. Sorry. ไปพำนักที่กรุงจ้างฟ้าหรือเจ้าค่ะคุณหญิงเหตุใดเสด็จไปกระทันหันเช่นนี้Ang ganda niya. Yeah. Go! Uy! Nagulat ako. คุณหญิงปิ่นสวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ พี่กำลังจะกลับพอดี คุณหญิงปิ่นขึ้นไปหาเจ้าน้องเถอะเจ้า ค่ะ Sabi sa akin ng mga nagko-comment, mas iyakan daw to. Daw. Let's see. Kasi stress na ako dun sa ano eh. Stress na ako dun sa mga past episode. Giw! Ang ganda naman nito. Ang ganda niya Siyempre. malungkot. Sana ganyan kaganda pag malungkot. Sa Rocha yan. Oh, shucks. Si Madam. Ang ganda rin niya. Yan. Mag-aalit. Galit ba siya? Parang galit siya, no? Oo. Ay, oo, yun. Ako! Si Lily! Kuro! Wala nang pagmamahal sa Ice. Ay, ang galing naman umarte. มีธุระอะไรหรือ Yun. หญิงแค่อยากทราบว่าที่อานินรับสั่งเมื่อคืนตอนหัวค่ำว่ารู้สึกไม่สบายยามนี้ดีขึ้นแล้วหรือไม่คะหากไม่นับเรื่องหัวใจที่แตกสลายเป็นเสียง Damn! Grabe din yan. Oo, ayan. Na-real talk. ๆอานินรู้ดีใช่หรือไม่คะว่ารับสั่งเช่นไรที่ทำให้หญิงปวดร้าวนะเคยคิดว่ารู้เพราะว่าอย่างนี้ใครว่าไม่รู้ด้วยบางครั้งบางคราคุณหญิงเลือกที่จะตัดสินใจไปในทิศทางที่เราคาดการณ์ไม่ได้เลย บางครั้งหญิงหาได้มีทางเลือกมากมายนะและเหตุใด Din naman. คุณหญิงถึงเลือกทางที่เราทั้งคู่ต้องเจ็บปวดอย่างเพียงนี้ อืม
May ถึ point งป่านนี้แล้ว คุณหญิงยังมั่นใจเหรอ ว่าสิ่งที่คุณหญิงเลือกนั้นมีงานเหลือเกิน Ang cute ni Becky na. Parang batang nangaaway. Alam mo yan? Oh. Sabi nga sa comment dun sa mga last video ko, ano daw, dati daw nung first time tong nilabas talaga, as yung hindi pa natin nasubaybayan, nung sila pa yung nakasubaybay, naglalaban daw talaga sino ang tama, si Anin ba or What's si your Kunpin. stand? Anin. For me si Anin. Kasi nilaban niya eh. Kahit na Tatanggalin yung princess sa akin, ganon. ako kunyari si Anin, tapos maapektuhan yung family, yung majudge yung family namin because of our relationship. Or maapektuhan ako, parang ganon. Anong pipiliin mo? Shucks, ang hirap din kasi. Oh. Siguro na-appreciate ko lang din si Anin as Well, totoo grabe, naman. parang Talagang willing siya pinaglaban eh. niya. Oo, willing siya, Pero willing. ako gets ko kung saan nanggagaling Si si Kunpin. Kunpin. Ayaw lang niyang mapahama kasi din si selfless ano kasi siya. Choice. Pero เราต้องการ kasi จะหนีเพื่อจะได้ไม่ต้องพบไม่ต้องเจอคุณเป็นครองคู่กับคุณเพื่อน kasi sila may kwet na yun. Si Kiat na lang, si Kiat. เป็นที่ดีและแต่งเขาด้วยค่ะอันนี้เราจะส่งผลข้างหน้าไหมคะแต่หญิงก็ยังคงอยากพบพักที่นี่เหมือนอย่างเก่า kawawa naman si Be. หญิงจะแต่งกับคุณเพื่อนที่ในนาม Kahit no. Kaya nga, malaking ano yun eh. เพื่อนเป็นของอันนี้เท่านั้น เช่นนั้น เราอาจไม่ไปคุมเจ้าฟ้าเสียแล้ว Oh, ano? อันนี้พูดจริงหรือไม่คะแต่เราจะไปศึกษาต่อที่อังกฤษแล้วไม่กลับมาที่นี่เลย Damn! อันนี้ไม่ไปได้ไหมคะอันนี้เคยสัญญากับหญิงแล้วว่าจะไม่จากหญิงไปไหนอีก Hindi nga pwede. Hindi naman pwede yun. Makikita ka niya everyday with someone else na Yeah. pinasal ka na. Ibigay mo na kay Becky. Oo. Ay, kay Anin. Kunpin. Kunpin! Kunpin. มันเป็นต่อไปเถอะค่ะ Oh. Ekis daw, Ekis. Umalis ka na sa harapan ko. Ganun pala. ถ้านับจากนี้ เราไม่อยากเห็นหน้าคุณปิ่นแม้สักวินาทีเดียว Bugs. Grabe. Halika na. Sait. Pak! Parang ginanan sa... Sait, oh. Para siyang ginanan. Sait. Sinampal ng katotohanan. Aray ko, inaano ko ni Muningning. Aray, kinakalmat ako. Baba mo nga siya. Aray. Okay lang yan, Kunpin. May unggoy po. Ito si Kunping. Ay, si Anin. Wow. Mabaw. Makat yan sa ano ko, sa legs ko. Sorry guys. Wala na, aalis na. Hindi, si ano lang. Siya lang. คุณเจ้า Kun Chao. Sawadi Chow. Nauwa ko kay ano dyan eh, kay Kunpin. Nauwa ako sa kanya. Pero kasi, she's hurting. She's hurting din. Yeah. Pero naawa ako. Naawa ako. Hindi naman niya ginusto. เขาเลยค่ะ Kaso, she's hurting nga. Eh, pala. Taray. Napupuntahan kaya yung Alin? yan lugar na yan. Oo, alam ko. Nakikita ko sa mga TikTok content. Napupunta nila tong place na to.
In fairness naman dito kay คือ Cassie. เจ้าน้องออกมากับพี่เช่นนี้พอจะบอกหน้าคุณปิ่นใช่หรือไม่เจ้า ใช่ค่ะหญิงขอโทษนะคะที่เช็คเรื่องเป็นข้ออ้างเช่นนี้พี่ไม่ว่าอะไรหรอกเพียงแต่เลยพี่กลัวว่าผู้หญิงจะเข้าใจผิดและจะเสียใจไปกันใหญ่พี่กลัวว่าอะไรมันจะแย่ลงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้หรอกค่ะพี่รู้ว่าเจ้าน้องเสียใจ แต่คุณหญิงปิ่นเองก็เสียใจไม่แพ้เจ้าน้องดอกนะเจ้า Chocolate. อ่า Pero naman laman yan. เราเปลี่ยนเรื่องไปกันดีกว่าเดี๋ยววันนี้พักเรื่องไปร้านผ้าอยู่ตรงด้านหลังนี้เอง Dinate na lang niya tuloy si Cassie. Ano meron? ต้นน้องนั่นคุณชายเพื่อใช่หรือไม่เจ้า Si Kun Kia. เฮ้ย Pares kayo na reaction ni Becky. Ay, Hala. yun yung twist na sinasabi. Di ba sabi na may twist daw? Yata? Baka yan. Nawala na. Ang bilis naman maglakad.ผู้หญิงที่มากับคุณเกลือดูอย่างไรก็ไม่เหมือนสหายทั่วไปเลย Magkaganon sila. เหมือนคนรักสิมากกว่า Wait lang guys ha. Pagpapalitin ko lang yung ano. จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร Hello, hello. เมื่อวานก็มีหญิงคนหนึ่งเสียแล้ว Hi, guys. หากคุณเกลือเป็นคนไม่ดี Hi. Hindi kaya... เราจะไม่ให้อภัยคุณเกลือเด็ดขาด Oh, galit lalo si Becky. Ay, สิ่ง si คุณปิ่นเพียงแค่มั่นหมายกับคุณเกลือ Anin. ยังไม่ได้ตกแต่ง เจ้าน้องยังหาทางแก้ไขได้นะเจ้า ตอนนี้โอกาสเป็นของเจ้าน้องแล้ว ขอแค่เจ้าน้องไม่ยอมแพ้ Gusto ko yung in-encourage eh. Minomotivate eh. อันนินเจอคุณชายเกื้อมันกับหญิงอื่นหรือ ใช่ค่ะ Nagsumbong sa kuya. หรือนี่พี่สงสัยไม่ผิด Ang cute. Ang cute niya no ni Anin. Para siyang แต่ batang ก็เป็นน้อง ano. พี่เขารู้ว่าคุณหญิงปิ่นกำลังจะมั่นกับคุณชายเกื้อ Princess ก็ na มาเตือนพี่ princess แต่ talaga แท้จริง siya. แล้วชายเกื้อนั้นเจ้าชู้นะ อีกทั้งยังซุกซ่อนผู้หญิงไว้มากมาย พี่ก็เลยลองตามสืบดู หวังว่าจะพอช่วยอันนินกับหญิงปิ่นได้บ้าง ทีแรก พี่สงสัยว่าคุณชายเกื้อจะคบหากับเสมียนหน้าห้องตัวเอง พี่เลยตามสังเกตดู ลองพันปลายอีกสิอันนี้เห็นพ่อครัวเขาบอกว่าสั่งตรงมาจากตลาดมหาชัยเลยนะเห็นไหมครับ พี่ลองสะกดรอยตามอยู่สักพัก ผมดีเลย สวัสดีครับ แต่สุดท้ายแล้ว ก็พบว่าหญิงสาวคนนั้นมีสามีแล้ว สวัสดีครับ พี่ตามสืบแต่ยังไม่ได้รู้ความเท่าใดนะ ที่เหลืออนินจะตามสืบต่อเองค่ะ ทีแรกอนินว่าจะยอมปล่อยเรื่องคุณปิ่น แต่หากคุณเกื้อนั้นมีพฤติกรรมเป็นเช่นนี้ เห็นที่อนินจะปล่อยไปไม่ได้ Ilaban mo na. Ayun, umina na. Ilaban mo na, Anin. ก็ขอให้บอก พี่จะช่วยอันนินเอง Si Prick. เราให้ Ang cute talaga ni Prick. Gusto ko si Prick. True. Yung itsura ni Becky. ขอพระทัยเพคะ
เราจะให้ปริกไปเฝ้าคุณชายเกอร์ที่ทำงาน หากมีอะไรผิดปกติ ให้มาบอกเรา ตามคุณชายเกอร์หรือไปคะ Best boy din ng kuya niya, no? True. Pogi, ang perfect, ang pogi, ang best boy. คุณชายเกอร์เธอมักจะแอบรอบออกจากที่ทำงานในช่วงเวลาบ่ายแก่เสมอ อีกสักพัก เดี๋ยวก็ออกมาแล้วแหละเพคะ เห็นอันนี้ชอบชมปริกให้เราฟัง ว่าฉลาดเฉลียวอย่างนั้นอย่างนี้ เห็นที่จะจริง Hala, gusto ko matry yan, lo. Maganyan. Dati uso yan dito, di ba? Nung bata tayo. Kaso, alam ko sa kanila na ngayon, ganun pa rin. Tapos meron pa nga sa kanila yung may handle pa yung plastic. Tapos may, straw. ทรงรับ Tapos สั่งชมปริกเกินไปแล้ว parang เพคะ cute. ไหนจะเรื่องหูตาว่องไว ทั้งยังมีประสาทหูเป็นเลิศ ไกลขนาดไหน หากปริกอยากได้ยิน ก็ย่อมได้ยิน เดี๋ยวนะเพคะ นี่ปริกหรือจอมขมังเวทหรือเพคะ เอาเถอะ จะเป็นอันใดก็ช่าง แต่ขอให้คลี่คลายเรื่องราวนี้ได้ก็พอ เพคะ หล่อไหม มานั่นแหละเพคะอย่าหันเพคะ เดี๋ยวคุณก็เห็น Hala, gusto ko rin ng prick. Yung yung loyal sa'yo. Tapos i-help ตาม ka. ปริกมาเพคะ Di ba mahirap mag-drive pag nasa left? Ay, คุณเกื้อ nasa. จะมากิน Parang ข้าว feeling kong hirap. No, nakakapanibago. นั่นลูกสาว Sa เจ้าข mga องร้าน nakatry เพ na คะ mag-drive ng Si Oy kabila, Tay, yung sa nasa madiwang kabilang kasi side, na, Beka. maano ba? หน้าก็ Same หวาน lang ba? ห O น้าตา mahirap? น่ารัก เป็นขวัญใจคนย่านนี้เลยเพคะ เวลาที่คุณเกื้อมากินเนี่ยเธอก็มักจะชวนพูดคุย แล้วก็ส่งสายตาหวานเชื่อม ไปให้แม่ค้านั่งหวานในทุกครั้งทุกคราไป คุณเกื้อนเชื่อส่งสายตาเจ้าชู้ไก่แจ้ให้คนนู้นคนนี้ไปทั่วทีเดียว Malandi. แล้วกว่าเธอจะกินหมดนะเพคะ เธอก็เอาแต่ละเลียดแล้วละเลียดอีก รู้แต่ว่าเลยเวลาพักมานานแล้ว อย่าลืมว่าท่านชายเองก็ไม่ได้ทรงงานหลายวันแล้วนะเพคะ เราลางานมาทำภารกิจให้อันนี้ไม่ได้เบียดบังเวลาราชการอย่างชายเกื้อ ปริกจะหยุดให้เราบ้างไม่ได้เชียว ปริกสมควรตายเพคะ แต่บางวันคุณชายเกื้อก็จะกลับเข้ากระทรวง แต่ส่วนใหญ่จะโดดงานช่วงบ่ายเพคะ ไปไหนไม่ทราบปริกไม่มีรถ เลยตามไม่ทันเพคะ โอ๊ยคุณชายเกื้อไปแล้วเพคะ ตามไปแล้วเพคะ ขอบคุณไปเพคะ Nawala siya sa Hindi niya alam na mga boss niya tong mga to. Nawala sa ulirat. Maganda yung mga sasakyan nila. Siguro nagre-rent, no? Ni-rent nila. Vintage car! Ayan, dito rin nahabol. เป็นไรไหมคะ Kawawi. เป็นไรไหมครับ ไม่เป็นไรครับผม Dapat yung isa na lang bumaba. Ito, kay Pre, kinabal pa niya isang ano. เลี้ยวไป Wala, sayang. เห็นที่ภารกิจเราของล่มเสร็จแล้ว Ang ganda din ni Becky. Ang ganda naman ng lahat dyan. Tignan mo ang Good man. pogi nung Hindi ko kuya. ito Ang napansin ganda ma niก่อน Becky. ขอบคุณพี่ชายใหญ่มากนะคะ ที่ช่วยอานิน Ang cute niya, no? Parang princess พรุ่งนี้ talaga siya. พี่คงไปกับอันนี้ไม่ได้แล้ว เพราะลางานมาแค่วันเดียวเท่านั้น ไม่เป็นไรค่ะ พรุ่งนี้อานินจะไปกับปริกเอง อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแต่งงานแล้ว
อันนินมีเวลาไม่มากนักที่จะช่วยคุณปิ่น Ang kulit ng pusa namin, guys. Feeling namin di siya pusa. Parang unggoy. May sa unggoy. Dating si Anin. Ay, ganda. Di ba ang pretty niya? Parang pag sa kanya, ang dreamy-dreamy ng lahat. วันนี้ท่านหญิงออกไปข้างนอกหรือเปล่าคะ หม่อมฉันไม่เห็นรถ ใช่ ช่วงนี้ออกจากวังกลับมืดค่ำทุกวัน Hello. คงไปเที่ยวกับคุณอ้นตามประสากำมัง เพคะ หญิงปิ่นเล่า อีก2 วันจะถึงวันงาน เตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว เรียบร้อยดีเพคะ เดี๋ยววันนี้หญิงจะออกไปลองชุดแต่งงานกับคุณเกื้อเพคะ Pero nag-smile siya, no? Parang siguro kung ako Nang yung bibigyan ako ng tagsabay dress tuwa, na sedek pangkasal, noong tas di ko lingwa. naman gusto yung หากก็ไม่เคย papakasalan ปักให้ ko. ใครอีกเลย Lagay nyo na lang yan dyan. แต่ครั้งนี้ Susutin ko na lang. อาจตั้งใจ Bahala ทำ na ให้หญิ kayo. งปิ่น Ganun. Hindi na ako mag-gano. งามเหลือเกินเพคะ Napakabait naman na tao nito. แล้ววันนี้คุณเกื้อจะมารับหญิงปิ่นไปลองชุดตอนบ่าย 3ใช่หรือไม่ Kung ako คุณ yan. เกื้อให้บ่าวที่บ้านมาแจ้งว่า Papakasalan ko na nga, di ba? Bahala na kayo mag-prepare. Papakasalan ko na nga. Ako pa pagpe-prepare ninyo. สำคัญไปกว่างานแต่งของตัวเองอีกหรือ O ano? O ano? Ano? Ano ka ngayon? Parang ano daw? May... Business daw na kasi Ah, Kaya parang mas mahalaga pa ba yung business na yun kaysa sa preparation ng kasal nyo? O, di ba? เราจะทำยังไงกันดีเพคะ Sige, malaglag ka dyan, pusa ka. งั้นก็บุกไปสืบจากแม่อ้อยใจนี่แหละ Jay, au Jay, Jay. ay Jay, ay Jay. นั่งตอนนี้เพคะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้รับอะไรดีจ๊ะ Ang cute talaga ni. น่ากินทุกอย่างเลย งั้น Hala, ang ganda. Parang sana, ang gandang ano, no? Ang ganda ng ganyang, magtayo ng ganyang business. ไปเลยจ้า Yung kainan mo ganyan ng อันนี้ itsura. ด้วยละกันจ้ะ naalala ko yung pag mga ganyang mga karinderya ba yan? Kainan, oh. Pero pag pagpasok mo sa amoy karinderya, ay, pagpasok ng karinderya, parang amoy mga ulam, yung mga ganon.พี่สาว Lalo kasi nung bata ko, si Papa, nililibing niya ako lagi sa mga karinderya. Tapos yung amoy ng ano, tapos yung umiikot na electric fan sa taas. ที่มากินข้าวที่นี่ทุกเที่ยงอะจ้ะ วันนี้เขาไม่มาเหรอจ๊ะ คนที่ใส่สูทหน้าตาหล่อๆ Meron เหมือนพระ akong เอกลิเกนะจ๊ะที่ hindi makakalimutang storya sa karinderya. Pero later ko ikukwento. Baka one day race sila eh. Pero คุณหมายถึงคุณชาย hindi naman เสื้อ lahat ฟ้า ganun. Say kung Pero kiko may ka, na-experience lang kami sa karinderya. เอ้าเขาเป็นคุณชายด้วยเหรอจ๊ะ ใช่จ้ะ Sabihin niyo kung gusto niyo malaman sa ว่า comments. ตำแหน่งใหญ่ หน้าตางาม อัธยาศัยก็ดี แต่ไม่ใช่พระเอกลิเกดอก อืม หน้าตางามอย่างนี้ แต่งงานแล้วสิท่า Ako na lang. เธอบอกว่าโสดจ้ะ บางครั้งก็ เอ้ย ชวนฉันไป โอเค ดูหนังแต่ฉันไม่ไปหรอกนะจ๊ะ ฉันเคยเห็นเธอพาผู้หญิงขับรถผ่านหน้าร้านฉันไป ฉันกลัวโดนหาว่าแย่งคนรักชาวบ้านนะจ๊ะ อ๋อ สาวที่ว่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกระมัง Parang kunwari, ano eh, no? Inuhuli lang nila eh. สามมหาวิทยาลัย อ๋อ แต่ไม่เห็นมาสักพักแล้วนะจ๊ะ จ้ะ ขอบใจนะจ๊ะ Ang kulit na itsura ni Becky eh, nasabi. ว่าก่อนนะจ๊ะ จ้า Kita mo? Talagang umaan na yung mata niya eh. Actually, pag uma-acting ka, dapat talaga okay sa mata ka, maano din. Dapat
Ako nagagalingan ako sa mga actors, actresses na ganun. Kasi yung mga artistang pag umarte sila, hindi umaabot nga sa mata. Oo, ang pinaka na kilala kong ganyan dito sa Pilipinas na umaarte yung mata niya, si Richard Gutierrez. Talagang malungkot yung mata niya. Pag galit siya, galit yung mata niya. Makikita mo. เพคะท่านปริก Yan naman. Ang cute ni Prick. Talaga. Pero ang ganda ng sasakyan, no? Mga vintage na sasakyan. Malamig kaya aircon yan? May aircon kaya yan?คงต้องรออย่างนี้ จนกว่าไชเกอร์จะออกมา Baka may may susunduin, ganon? คือเหรอเพคะ เราไม่ต้องรอรอบนรถเหรอเพคะ Watch and ใกล้ปริก see. เข้าต่อไง Oh my gosh! A, may susunduin? Ay! A, may susunduin? Ano? B, ano kay B? B, ano? Anong hinala mo? Diyan siya nakatira? B, dyan siya nakatira? C, business lang? Or D? Ano yung D? None of the above. It's D. Ay, talaga? Sinagot din. Oh! Oh, sinundo ba? A, hindi. Hinatid? B? B? Oh, business lang? Business ba yan? Hindi. มาหาใครคะ Prick. Ganun siya na. Prick. คุณชายเกิดออกมาแล้วเพคะ So, may kinita siya. Ang cute! Ang cute ni Prick. ไม่ใช่เพื่อนเป็นแน่เพคะ Sa bagay, ni-imagine ko kung kaya ko bang gawin sa mga kaibigan ko yun. Parang hindi. Beso lang. เราจะไปถามไอ้ลุงเรื่องเอง ลุยเพคะ Oh my gosh. Wala, gusto ko ng ganyang bahay. Ayaw mo nga may second floor? Hindi, ayoko na may second floor, pero gusto ko yung ganyan, yung parang kahoy, tas ano, ganun. ขอโทษนะคะ มีใครอยู่ไหมคะ ขอโทษนะคะ มี Parang may kamukha siya. Ay! It's B, buntis. It's B! It's B, buntis. Buntichi! It's D, dalang tao. Mali mo, busog lang, Judger. It's B. It's B, busog. What if ganyan yung tsura ni Becky, tas busog nga lang? ฉันมีเรื่องเกี่ยวกับคุณไชเกอร์เกียรติมาแจ้งให้คุณทราบค่ะ คุณเป็นคนของคุณเกื้อเหรอคะ In fairness naman, pinatuloy sila. ขอโทษนะคะ คุณกำลังท้องกับคุณไชเกอร์หรือคะ ค่ะ Oh, si Prick. คุณทราบหรือยังคะ ว่าเธอมีคู่หมั่นคู่หมายอยู่แล้ว คุณว่าไงนะคะ ฉันเป็นภรรยาของคุณเกื้อ Oh, hindi niya alam. เกื้อจะมีคู่หมั่นคู่หมายได้อย่างไร Oh, asawa pa siya. แล้วคุณตกแต่งจดทะเบียนกับคุณชายเกิดแล้วหรือยังคะ ยังไม่ได้จดค่ะ แต่เขาบอกจะจดเร็วๆนี้ Kay Voldemort. แปลว่าคุณคงยังไม่รู้ Okay. ว่าเธอ Anong gagawin natin? กับปีนันทิตา Ganun siya. ที่วังเสวตวาริศเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
ฉันไม่เชื่อ ฉันตั้งท้องกับลูกเขาอยู่ โอ้ แล้วเขาก็บอกว่าจะแต่งงานกับฉันในเดือนหน้า that's the plot บ้านหลัง twist นี้เขาก็ซื้อให้ฉัน โอเค เขาจะทำแบบนั้นเพื่ออะไร Oh, panis. She came prepared. May dala. Ano yan? Yung sa engagement MOM. Ah. Parang, di ba na ganun sila? Ay, sorry. Ah, okay. Sorry. Tawa kasi ako sa itsura ng lalaki. Wala, kawawa naman si ate girl. เขามีบ้านใหญ่หรือ นี่เป็นเพียงแค่งานมั่น ถ้าว่ามารืนนี้ คุณชายเกื้อเกียรติ เธอมีกำหนดแต่งงานจดทะเบียน กับคุณหญิงปิรันธิตาที่วังเสวตวาริศแล้ว ฉันต้องกลายเป็นอนุหรือ ตอนนี้ยังไม่สายนะ โอ้ คะ หากคุณอยากคัดค้านงานแต่งนี้ ฉันจะช่วยคุณเอง Gore! Lungkit ni Becky. Kaya nga eh. Ay, ฉันไม่กล้าหรอกค่ะ คุณกลับไปเถอะ ay. Oh, ayaw. แต่นี่เป็นอนาคตของคุณกับผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะคะ คุณลองคิดดูดีๆก่อนก็ได้นะคะ ฉันขอร้อง May kamukha siya. คุณเกื้อมีเมียที่กำลังตั้งท้องเลยหรือ Hindi kinaya ng kuya niya ang Kuya, ano, ดีกว่าลูก chismis. แตงโมอีกนะเพคะ Ang tea. เราบอกท่านอา Ganda na watermelon. เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะหากว่าเราไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอ Ay, Dito, to, may ba't naman kasi maputing. hindi pa uso ang ano Ngayon, no, maputing picture siya, niyan. kaya Kahit mapicturean mo lang. Hindi, Lahat, I mean may rami yan. yung smartphone. เราก็คงทำอะไรไม่ได้ เช่นนั้นอันคงต้องหาทาง ให้เจ้าตัวยอมพูดกับท่านอาให้ได้ แต่เราเหลือเวลาอีกเพียงแค่วันเดียวแล้วนะเพคะ อีกอย่าง คุณสาวิตรีก็ดูจะรักคุณชายเกื้อมาก จนไม่กล้าทำร้ายคุณชายเกื้อ เธอคงไม่กล้าร่วมมือกับเราหรอกเพคะ Grabe, ilang araw na lang daw. Isang araw. Kung ako yan, maiihi na ako sa kaba. คุณกลับไปเลยนะคะ คุณกลับไปเลยเหยียบที่นี่ค่ะ คุณกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ฉันไม่กล้าทำอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ แต่คุณต้องกลายเป็นบ้านเล็ก ที่ต้องหลบๆซ่อนๆของคุณชายเกื้อไปตลอดเลยนะคะ ถ้าฉันทำเช่นนั้น คุณชายเกื้อก็จะหมดอนาคต แล้วก็คงโกรธเกลียดฉันมาก หรือฉันอาจจะทะเลาะขาดกับคุณชายไปเลยก็ได้ค่ะ Lo! แล้วคุณจะยอมให้ลูกคุณขาดพ่อ ยอมให้ผู้หญิงอีกคนต้องโดนหลอก ต้องโดนผู้ชายนอกใจ ตั้งแต่ยังไม่ทันได้แต่งงานเลยเหรือคะ ตอนนี้คุณยังมีโอกาสพลิกผิดเป็นถูกนะคะ ไม่ค่ะ ฉันขออยู่เงียบๆของฉันดีกว่า ฉันไม่อยากเป็นปาก Kaya nga ang cute niya eh. Parang hindi rin siya makapan... Ha? Ha? Ano? พรุ่งนี้ก็จะงานแต่งแล้ว Bukas na yung kasal, girl! ตอนนี้คงเหลือทางเดียวแล้ว ที่จะช่วยคุณปิ่นได้ หรือว่า ท่านหญิงจะฉุดคุณหญิงปิ่นเลยไหมคะ Hindi na niladalhin dyan si ano? ใครจะทำเช่นนั้นเล่า Ba't niladalhin si... แล้วเราจะทำ Ba't kaya hindi na lang nila dalhin dyan si ano? Kunpin. เราคงต้องบอกความจริงท่านอาปัตย์แล้วคุณ Hindi, ปิ่น baka... Eh, ให้ยกเลิกงานแต่งนี้ซะ ano? Hindi, baka hindi pinapayagan lumabas. ท่านหญิงปฐมิกา Bawal lumabas, Kim Chu. Lungkit na Becky, sarap kagatin ng pisngi, oh. Parang, คุณชาย parang, เกื้อน่ะหรือ มีเมียอยู่ parang แล้ว ano, batang ท่านหญิงเอาวันใดมาพูด หลานพูดความจริง หากท่านอาไม่เชื่อ จะถามเป็ดดูก็ได้
Dapat yung kuya niya din yung lumawit din yung kuya niya. หากเป็นความจริง เหตุใดหญิงคนนั้นถึงไม่มาพูดเอง คนที่ไม่พอใจมากที่สุด น่าจะเป็นหญิงคนนั้นไม่ใช่หรือ ตรัสเช่นนี้ แปลว่าท่านอาไม่เชื่อหลานหรือเพคะ Kaya อาเพียง nga. แค่ตั้งข้อสงสัย แต่ไหนแต่ไร ท่านหญิงเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้สิ่งใด Grabe ka. Napaka-ano nito. เพื่อให้ได้ในสิ่ง Ay, sorry. ที่ตนปรารถนา Nakakainis lang Lahat kasi, ng 'di ba, kung nakabalita ka na ng Ano, something na ganun, that's offering. questionable na agad eh. I-risk mo pa ba na naikasal yung pamangkin mo sa ganun na may rumor na meron ng asawa at anak? Kahit pa sabihin mo hindi totoo yung rumor, mangangamba ka dapat eh. Na ay, teka lang, ikakasal sa may ganito, may isyong ganito na may asawa at ต่อ anak ให้ na. สิ่งที่ท่านหญิงพูดเป็นเรื่องจริง Oh, อาเองก็คงไม่สามารถที่จะยกเลิกงานแต่งที่จะจัดขึ้นพรุ่งนี้ได้ sabi ng tita niya. Lagi, nakikinig si Pin. Oh, nakikita mo na. She's doing everything. She's doing everything. Parang grabe, no? Sobrang ayaw niya talagang makasal si. และหญิงก็ขอบคุณที่อานินยังห่วงหญิง ยังทำเพื่อหญิงอยู่ แต่เรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้ว หญิงคงแก้ไขอะไรไม่ได้ มันคงเป็นกรรมเก่าของหญิง Grabe, no? Love na love niya talaga si Kunpin. Kunpin. หากคุณปิ่นอยากหนี Talagang until the end, ginagawa niya บอกแค่คุณ everything. ปิ่นบอกอานิน Sumama ka na. หญิง Please. ไม่อยากทำเช่นนั้นค่ะ Oh my God. Okay, kay Anin ako. De, joke. ใจตัวเอง ทั้งท่านอา ทั้งอานิน ทั้งเสด็จ Ay, ang dami niya kasing gino-consider. เกลียดไปด้วย Ano? Selfish. Ay, oo. Iniisip niya, hindi lang silang dalawa ni Anin. เลือกทางนี้ แม้ว่าต้องเดินลงนรก ต้องทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิตนะหรือ Well, kung ako naman, kung sasabihin mo sa akin na, เจ็บปวดไปตลอดชีวิต ay, shit. เพื่อไถ่บาปในสิ่งที่หญิงทำกับอานิน Oh. Hala, ang cute naman ni Becky. Umiyak. Ay! Parang kuting. Para siyang batang naghahanap ng mama. เช่นนั้น Mama. Parang ganun, no? Ang cute! Ay, sorry. Dapat naiiyak kami pero nakitang kami dun sa... Ang cute ng part na yun. ของเดือนยังมีความสุข Lagi siya... Oh my gosh. Ang lala. Makainis. Lahat na ginawa na ni Anin. O, yun nga eh. Oh my. Ting! Babato niya. Sorry guys, pero parang Anin ako dito. Yun nga yung na-explain ko kanina na ando na tayo, may mga ano nga naman. Reasonable naman na nahihirapan si Kunpin kasi nga ang dami niyang kino-consider. Selfish decision yung kanya. Pero selfless decision yung kanya. Pero yung kung
Sabi ko nga, kung sasabihin mo sa akin, ba tayo yan, tapos sasabihin mo naman sa akin na, ayoko. Okay lang sa akin. Okay lang sa akin na, willing akong ma-tainted yung pangalan ng mga magulang ko. Wala akong pakialam. Gusto ko, tayong dalawa. Pag sinabi mo naman sa akin yun, tara na. Diba? Wala naman lang naman pala sa'yo eh. Kahit na ma-hurt pa yung family mo and all. Tara na. Basta ako, anin ako dito sa episode na to. Ay. Parang kumbaga, hindi mo naman need i-carry lahat ng เจ้าค่ะ pain. Kaya pinaglalaban kita eh. Kaso, ay! Alam ko na plot twist. What? Dadating yung babae. Dadating ang babae? B!งามเหลือเกินเจ้าค่ะ Aanhin ko ang ganda kung hindi naman ako ikakasal sa taong mahal ko. Siguro ganun eh, no? ไม่เสด็จมาเป็นแน่เจ้าค่ะ เพราะว่าท่านหญิงเสด็จไปหัวหินตั้งแต่เมื่อวานกลางดึกแล้วเจ้าค่ะ Girl, hindi niya kayang makita kang ikasal sa iba. จึงทรงยอมให้ท่านหญิง Ano ba? เช่นนี้ได้ Nagmamatter pa ba yun? Ikakasal ka sa iba. Hindi niya kayang makita yun. Okay, anin ako dito. Iniwan sa ere si Kunpin. เสด็จไปลำพังหรือ No. Kasama niya si... เจ้าค่ะ Hello? สองคนอย่างนั้นหรือ So, Sony, umayos ka. เจ้าค่ะ Papalit na ngayon ah. Ano ba? Okay lang yan. Hayaan mo na. Too much na ang pain. Hayaan mo na siyang umalis. Well, kung ako man, 'di ba? Hindi ko din naman nagugustuhin na makita mong ikasal ako sa iba eh. Go prick. Prick. Si prick. Prick. อย่างไรเสีย ก็ใกล้จะถึงพิธีแห่ขันหมากแล้วนะเจ้าค่ะ Hindi na ba, mairaos lang. Ay, ako hindi. Di nyo ako mapapangiti dyan. Diyos ko, i-imagine mo, ikakasal ka sa taong di mo naman mahal. Ako, parang never nyo na ako makikita umiti dyan. Diyan sila nag-swimming, diba? Ay, nagpunta.คุณเป็นได้โปรดรับทุกความรู้สึกที่มีของอเนนผ่านแหวนวงนี้ได้หรือไม่คะ Nalala ko tuloy si Jelay Andres dyan. Nakagan. ค่ะ หญิงจะรับทุกความรู้สึกของอนินไว้ที่หญิงตลอดไป Share mo sino si Jelay Andres. Hindi na alam. Ah, yan, yung kasama niya ngayon dyan. Si Uben Cheese, si Ube. Kamukha eh. Kawig niya kasi si Jelay Andres. Lord, kahit ganyan lang kapayat. Gusto namin pumayat, guys. Saan kaya yan? Pero anong ko, nagustuhan ko kay Becky, magaling siya lumangoy.
Like, marunong pala siya. Lumangoy, Chi. Ang cute! Ang cute naman ni Frin! Ah! Hello. Mga amoy baby powder. No, gusto ko rin magdagat. Wala, baka wala sa script yan, ha? Nagpunta ng dagat para maganyanan. Ayun, si Sasa Doll. Sasa Bunny doll. Hindi may matatapon. Lover. Wala. Kaya mo na, be. Yan talaga. เธอชื่ออะไรเหรอ ชื่ออะไรหรอ ปีนันทิตาเพคะ วันนี้คุณปิ่นมีความสุขไหม เรามีความสุขมากเลยนะ Di ba parang ang cute lang kasi Busy ka? Wala lang. Parang ang saya ng ganyan na from the beginning. Talagang love na siya kagad ni ni Anin. Simula bata sila. Ang cute kayo. Ay. May mga ano na, pa-reminisce. ใช้แสดงความปรารถนา ที่มีต่อคู่รักเท่านั้น Ay! Oh my gosh! ปี French นั้นเป็นของใครนะคะปิรันทิตา ถือเป็นของท่านหญิงอนิลพัฒน์แต่เพียงผู้เดียว Oh. Ay. Hello, gusto ko niya ng Sasa Bunny doll. Sasa Bunny doll. Ang cute. Hello. Ay, pero alam nyo, nakita ko somewhere sa Instagram na nice daw yan, yung artista na yan, oo. Tapos parang, ano siya, parang namamansin siya ng fan. Oh, daming pera. Kung ako yun talaga, di ako makakangiti. Parang, ay. Mga ganyan lang ako. ไปกัน Makikita nyo talaga na hindi ko gusto yan. Saya niya, oh. Siguro yan yung ano, pag mga envelope, yan yung kung ilang pera ilalagay, ganun, i-gift. Gaganda ng mga balat nila, no? Na ano lang siya. Mesmerize. Ako yan. Shit, may hotdog! Ayoko na nga. Ayun na, piling ko may mangyayari na. To
Restless, lonely people. Nakinakasal na sila. Nanghihina siya eh. Bawat ano sa kanya eh. Oh. Saya mo. Nagawa ni Arnold Glavio dun. Yeah. Ang cute niya umiyak. Ang cute. Ang cute umiyak ni Becky. Parang batang inaway. Alam mo yun? Inagawa ng hindi. Binuli. Ang cute niya, no? Parang... Ano ba nila, di ba nila napapansin na hindi na, di okay? Wala silang pakialam doon. Diyos ko mga... Oh my gosh! Ano ang plot twist? Paano? Inis naman. Next ano pa? Ay, okay. Medyo nice. Mas nakastress naman yung before episode for me kesa to. Pero nakakainis to. Di siya nakaka-stress. Nakakainis tong episode na to. Ayun. So, may say ka ba? Sobrang blinded na lang na talaga ng mga tao na, ikakasal na sila. Ganon. Parang yun lang din yung comment ko. Parang, in reality, dapat mabother kayo na, umiiyak siya. Okay ba siya? Pero hindi. Talagang bulag ang mga tao sa kagustuhan nilang maikasal. Si Kunpin. At saka si Tsaka nainis ako kay Kunpin. May part sa akin na nainis ako kay Kunpin. Ewan ko, gusto ko talaga kasi nilalaban na ni Anin lahat eh. Wala talaga. Okay, sige. Well, yeah. Talagang napaka-selfless niya. To the point na yung nafe-feel ng love niya, hindi na niya ma-consider kasi mas maraming taong ma-hurt. Ayun lang guys. So, episode 50 na tayo. Then, laban na natin to. Let's go. Ayoko na. Natamad na ako mag-edit. Kaya natin pahabain. So, see you po sa episode 15.